And then Ben Kiger face at the kick, and Nathan Strong. Captain, Arwen Grishampo. No, it's not! Could be another game in Para. Pontypridd ddim yn anhapus o hynny. Na, ydych yn agos o James Hook. Wedi'n gweud am ei gic y drodwyth, ond nawr ffindiodd yr ystys, cic fach dechrau ganddo fe o'r drodwyth, felly dwi'n beth sy'n gweld hynny, chyma, dwi'n ni wedi deall falle bod e ddim mor gryf â hynny, os ydych chi'n moyn fod faswr ryngwladol, llwyddiannus, mae rai gico y ddoi drod, wrth gwrs. Digon amser gan Steve Thomas, dan y gic letraws, pwysau gan Lee Evans arno fe. Hook yn ddwfwn. Number six red sub, please. Six red. Newid yn yr hengol. Lee Evans yn gadael. Adam Powell yn ymlaen yn ei lefi. Mae'r leiniau yn mynd bach yn aniben ar y funud. Nydol yn aros. Wayne Mitchell yn neud yn siŵr bod yr ysgellwr wedi ei dalu cyn bod e'n rhoi'r dacl mewn. Chyn iawn am y llunella, mae'n mor daclus yn y hanner cynta, ond gyda lot yn y hanner cynta, y gwrthwynebydd ddim yn cystadlu, felly yn bach yn rwyddach. Ond yn yr ran hanner, maen nhw'n cystadlu yn ebyd i gilydd, felly maen nhw dan bwysau i ennill y meddiant yna. Ac mae'n ail tîm na'r llall, ddim yn sicrhau meddiant glân. Ac yn enwedig o safbwynt Pontypridd, mae angen meddiant cyflym glân yn nhw, achos credu maen nhw'n moyn wneud. Neu mae Castell Neath yn moyn wario trwy'r breinwyr tipyn yn ragor na beth mae Pontypridd, o achos i'n erth nhw am wyth y pac. Morgan Stoddard, o'i ddwyr i gen i hunan. Ie, wedi cymryd lle Jason Pocock yn y tîm ar ôl gwella o anaf.